Cic rhydd i Aberystwyth, Wes Baines a hi. Y dros ben Harris. Cisse am ergydio a'r cyffyrddiad oddi ar Kane Owen yn ddigon i fynd â hi i ddwylo Ashley Morris. Bale yn disgyn i Roland yng nghanol y cae i Williams. Y bas yn chwilio am Cisse a phas hyfryd ydy hi hefyd. Mae'n gryfach na George. Os a gyfle i'r gydio, mae'n gwneud hynny a dros y bar gan Cisse. Fel mi nath o bob dim yn iawn. Twyllo dau amddiffynnwr, ond yr ergyd yn rhy uchel o lawer. Cyfle da i Cisse. George i Nathan Wood. A George di parhau a'i rediad o lawr y dde. Mae George yn rhydd, mae yna gymorth yn y canol. Mae George yn mynd ei hun! Modfeddi heibio'r postyn. Bel yn y cylch canol. Ashley Evans yn hir ac uchel o Jenkins yn ei cholli hi yn y goliadau efallai. Thompson o rhoi ei gyd chwaraewyr dan bwysau. Bountford yn camreoli Warlow! A rwsut neu gilydd mae Owain Warlow wedi rhoi ti dros y bar. Wel yn syth oth y bel ato fo, doedd o'n argyhoeddi neb, ond cyfle i roi pen y bont ar y blaen. Tommy i Bountford tuag at Mark Williams. O, mae'n ymateb yn gynt ar amddiffynnwr Williams! O, mi ddylsa fo fod wedi gwneud y well na hynna. Mae Mark Williams yn gwybod hynny'n iawn. Llai na chwarter awr i fynd. Owen Griffiths, dio ddim yn cam sefyll, y cyffyrddiad yn ôl i Owen. Ail gyfle i Kane Owen. Yn ei gosod i Dalton i groesi. Harling! O, mae nghefn yr rhwyd! A drychwch ar y dathliadau'n syth at y fainc. A pha mor bwysig fydd hynna ar ddiwedd y tymor. Dalton ar groesiad a Harling yn ei chladdu hi. I thought we got what we deserved for a change. I thought we were the better side for the whole game, really, if I'm honest. The game a few chances, really, but I thought we kept pushing. We weren't happy with the draw, which we may have been. I think if we'd settled for a draw, that would have been understandable. But we kept pushing, and pleased for Lewis Harland to get a second goal for the club, and no more than he deserved, and everyone, really. Yeah, we never really got started. No tempo in our play. We didn't really compete well enough. I think the best team won tonight.